Byrja að rúlla. Já, komið í sæl. Við erum stöttið hérna fyrir utan Max 1 bílavaktina. En þar hann Alexander félag okkar að vinna. Hann hætti einmitt eftir 5. árið í læknisfræði og við ætlum að sjá hvernig honum vegnar. Komið með okkur. Já, góðan daginn. Ég er að leita um Alexander, hann ekki vinna hér? Alexander? Já. Jú. Skal bara kalla hann fyrir því. Alexander, að samtal. Já. Hei. Blessaðu, gamli. Hvað segir þið? Sjáðu. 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 Já, það var upp að koma á 5. árinu. Já. Þegar það farið það en hérna, ég ákvað bara eftir það að þekking mín geti nýst öðru sviðin. Þetta er latir allt hérna í hjólalegu. Svona klukkan cirka 2. Ég hefði að skrúpa okkur fyrir viðkynir. Það er ekkert ósup aðstöðing á landsbítalum. Og hérna, kaffið. Það minnir mig á allir sátt. Já. Þetta er bara ekkert svo ólíkt læknisfræðin. Hérna er eitt með taktruflun. Þetta gæti verið girkassinn, þetta gæti verið blöndungurinn, þetta gæti verið kertinn. Bara mikilvægt að vera með umgrengjulista þegar maður er að fara systur minn sig yfir þetta. Það er margt í gangi. Kjarnisæri til dæmis er lítilega svona tilfær fraktúra. Já. Ok. Jesus. Þetta er svona kontusum, klassísk. Ég er funnur þess í dag. Já. Já, þetta snýst náttúrulega bara að taka ítalega sög. Já, það skil. Hvað heldur að segja? Heyrðu, ég held að sé bara klósarnir og skipti þá. Diskana kannski. Af hverju heldurðu að það sé vandamálið? Það er bara að ég lendi í þessu áður að bara skröldi ræðin svona þegar ég er að bremsa. Já, geturðu lýst einkennum fyrir mér? Bara skröldi þegar ég bremsa. Meira distal sko mig. Einhver fyrir bílana sagði? Nei. Eða tráma það? Ha? Nei, skiptir ekki máli. Sko, ég tók ýmislegt hérna frá spítalum sem hefur umbreytt starfinn hérna. Nú, eins og hvað? Ég byrja að streyma. Já, hvernig gengur það? Ég streyma oftast einn reyndar en hinn þurfur bara meiri aðlögun. Já, í þessu starfi eru samskipti gríðarlega mikilvæg og maður þarf að sýna nærgætni í gagnvart skjólstæðin. Það er eins og í langstæðinu. Þetta er nú algjör drusla. Hann er alveg ekki langt eftir þessi. Sumi gera þau mistök að fara beint í skoðunina en mér finnst gott að fara í kerfakönnun áður sko. Já, ég skil. Er rafmagn í rúðunum eða? Nei. Einhverjar gangtruflanir? Nei, þetta er bara klossanir. Já. Miðstöðin, hefur eitthvað verið vandamál með hana? Nei. Frábær. Já, þetta gekk bara vel sko. Þetta gekk bara vel. Já, fyrstu þér að hana bíl? Já, herri, ég gleymd einu hérna. Bókaði ég tíma í göngudeild eftir mánuð. Ok, heyrðu, séð þá. Já, maður verður að eftirfylgja sko. Já. Maður verður að fylgja með eftir. Ég skil. Jæja, Alexander, þá hefur fengið að fylgjast með þér hérna í vinnunni í dag og þeir líður greinilega mjög vel hérna á vestæðinu. En hvernig sérðu þið fyrir þið framtíðina? Já, ég er mikilvæg hlekkur hérna og þetta er mjög gefandi starf. En ég útiloka ekki að fara aftur í klíník. Nei, þú heldur þeim mögulega gott. Já. Með þessum orðum, þá kveðjum við Alexander hérna á verkstæðinu í bili og óskum hann alls hins besta í framtíðinni, hvort sem hann sé hér á verkstæðinu eða á göngunum Landspítalans. Er eitthvað læknir í húsinu? Na-na-na-na-na Er ekki lægja til kandidat? Yeah Ég var að skrifa undir Hippokrates What? Ég með laun Þau ekki að streyma þetta í gang Topgur, fullt af vöð með bólgin kandidatslaun Í hvítum slopp, heitum pott, nemar gefa mig gaun LSH, SAK, já það er mitt törf Og sérfræðingarnir, allir vilja bjóða mér störf Innvígðu, meðlimur í læknamafíunni Kári Stefáns kenni mér að refsa bekkpressunni Flöskuborð á öllum stöðum, gott í partytími Ef ég vakna allt og finnur fæ mér oxykontín
Mér finnst ég að skilið eftir sex fokkin ár Að hugsa bara sjálfa mig og lifa mjög hátt Svo enga stæla, hætt að væla, því ég veit að er hart En fyrir vottorun sem ég skrifa þart að borga mér svart Ég sé líf, ef ég vil og stunda fjárættu spil Ef ég tapa pínu pening, þá alltaf nú til Ekki dull, ekki dull, segir guðfaðirinn Ef ég ger ekki sem hann segir, mér sé réttindi mín Við erum móða fokkin lækna mafían Jómir Jómans motherfucker Beint inn á barinn, ég vaffi pé Frían drikk, ég ætla að fá eitt G.O.T. Ykka herfi gemur risa stóran Nafnspjald, klossar, stetoskó 18 hólu, bólu, öskar á katti ég minn Hann sem var að vona yrði læknirinn sinn Tilvísun og ávísun frá lyfjaframleiðendum Inn heimti skermi minn af öllum lífseðlunum Við kvöldum undan launum en ég segi þið satt Við lifum hátt og við borgum hátekjuskatt Bundin mætt, staðavart, græni miðar og allt Og auðveldast í heima að hækka launin tvöfa Svo skálum, hrættu þig í þína fínustu drakk Látum kampavíni flæða, það engin á vakt Rjómi rjómas, elegans í læknamafíunni Því þú messar ekki í elitunni